Reprezentante povu iha Uma Fukun Parlamentu Nasionál sente triste ho servisu Ministra Solidariedade Sosiál no Inkluzaun ne'ebé inkapasidade atu sosa mina hodi enxe ba ambulánsia tula mate isin. Deputada bankada KHUNTO, Irene Gonzaga Sarmento hato'o lamentasaun ne'e iha plenária Parlamentu Nasionál, tersa-feira loron 1 fulan Outubru tinan ne'e. Nia parte lamenta ho servisu Ministériu Solidariedade Sosiál nian ne'ebé oferese ambulánsia ba pasiente ne'ebé mate transporta ba ninia fatin, maibé ambulánsia mina mamuk. Deputada ne'e lamenta tanba nia rasik haree ho matan iha Hospital Nasionál Guido Valadares iha sábadu semana kotuk, bainhira família matebian hakarak lori mate isin ba nia moris fatin iha postu Lakulo no ida ba Lospalos, maibé ambulánsia ne'ebé iha mina la iha. Husi mate iha Hospital Nasionál Guido Valadares, mai husi Lakulo, Manatuto ninian Rembor, matebian atu lori ba fali iha Lakulo, maibé ambulánsia husi MSSI haruka ambulánsia to'o iha mortuáriu Guido Valadares ninian, atu tula matebian, motorista ne'e rasik hateten katak ita-boot sira tenke enxe mina lai, i depois ha'u bele tula tanba ambulánsia mina la iha. Ida-ne'e triste tebetebes. I depois ida-ne'e la'ós akontese de'it ba iha matebian ne'ebé ke mai husi Lakulo, iha mós matebian ida husi Lospalos ninian, i nia inan mós faluk, nia inan tanis tebetebes husu harohan para atu bele tula atu ajuda, maibé nia motorista ne'e hateten nafatin, ha'u bele tula maibé mina la iha, ha'u tula oinsá. Entaun nafatin nia husu ba matebian nia família atu fó osan para enxe mina, matebian husi Lakulo konsege duni, nia família tau hamutuk osan, maske la barak kala 30 dólar ida, fó duni ba iha motorista ambulánsia ninian, nia bá enxe tiha mina depois tula, maibé ida Lospalos ninian sei hein prosesu, tanba nia sei buka osan atu lori bele enxe mina ba iha ambulánsia. Hanesan reprezentante povu, nia hirus no nia husu bainhira ema ruma mate husi família kbiit-laek, di'ak liu mate isin lori ba de'it iha ministra nia uma, tanba la iha kapasidade hodi enxe mina ba ambulánsia. Husu iha Uma Fukun ne'e atu husu loloos ba iha parte relevante, ba iha ministériu ne'ebé tutela ba. Motorista ambulánsia ne'e nia la simu nia saláriu per diem ka oinsá? Ou ka orsamentu 2024 ba iha item ida ne'ebé ke ambulánsia nian, señora ministra rasik haluha keta la tau karik. Ida-ne'e maka agora daudaun akontese ba iha ita-nia ema sira kbiit-laek. Ha'u hanoin hanesan ne'e, se mina la iha ba ita-nia ema sira ne'ebé kbiit-laek mak mate iha Hospital Nasionál Guido Valadares, mak mina la iha, entaun oinsá sira-nia mate ne'e atu husik dodok de'it iha mortuáriu ka atu lori ba ministra nia uma? Ha'u sujere di'ak liu lori ba ministra nia uma para dois karik, ministra mak kora atu ne'e, ministra bele sente. Tanba ida-ne'e ita sente katak labele akontese iha ita-nia rai ida-ne'e, rai nasaun ida-ne'e, labele akontese hanesan ne'e. Mina ambulánsia de'it la iha, satan buat seluk. Ida-ne'e mak realidade ne'ebé ke agora daudaun akontese. Hatán ba lamentasaun ne'e, Vise-Ministra Interina Elvina de Souza Carvalho promete sei relata lamentasoens ne'e ba Ministériu Saúde, oinsá mak bele toma responsabilidade ba problema ida-ne'e. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.